Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Fa ilaina marji'uhum tsumma Allahu syahidun 'ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul. Fa idza jaa'a rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuslamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul la amliku li nafsi darran wa la naf'an illa ma syaa Allah. Likulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa imma nuriyannaka lan ana kalane meruhna sapa ingsun, ngekeki weruh sapa ingsun. Ka ing sira Muhammad. Fihi ku tetep ing dalam dawuh imma idhamu nuni in utaini ngedhomna nuni in asyartiyati kang basa sartiyah fi ma idhamna ing dalem ma al majidati kang den tambahna nuriyan naka meneruhna temen ingsun ka ing sira Muhammad ba'dal ladzi ing sebagiane perkara naidhum kang wis ngancamna sapa ingsun hum ing kufar bihi kelawan ladzi minal azabi saking siksa fi hayatika ing dalem ijek uripe sira Muhammad. Wa jawabu syarti te jawab syarat manggipun den buang fazaka fal amru zahirun fazaka mongko utawi urusan dadi jelas. Maksud jelas benere janjine Allah. Aona tawaffayan naka utawa maringi kapundhut ingsun ka ing sira Muhammad. Qabla ta'dzibihim sedurunge den siksane kufar. Sofa ilaina mongko ning gone ingsun Allah marji'um te baline kufar. Summa wa mongko nuli te Allah syahidun dat sing mirsani muttali untuk sedat sing mirsani. Alama ing atase perkara ya faluna kang padha nglakoni sapa kufar. Min tadzibihim sanging oleh mendustakan kufar wa kufrihim lan kekafirane kufar. Fayu adzibuhum mongko nyiksa sapa Allah ing kufar asyadal azab iklan banget siksa. Walikulli ummatir rasul lan iku tetep kedue saben-saben umat minal umami saking pira-pira umat sing dhisik rasulun utawi ana rasul utawa ana utusan fa idza jaa mongko ing dalem nalikane teka sapa rasuluhum sapa utusane umam ilaihim maring umam bakal zabuhu mongko mendustakan sapa al umam ing rasul kudia mongko den putus sapa benagum antarane umam niku bil qisti kelawan adil. Ai bil adil tegese kelan adil. Fayu adabu mongko den siksa sapa al-umam mayunati lan nyelametna sapa Allah ar-rasul ing rasul. Wa man lan wong sedekah kang benerna sapa man ing rasul. Wa hum halate wong akeh la yuzlamuna ora jenengane kaya sapa ngakeh bita'dzibihim kelawan nyiksa ning wong akeh ning umat biwiri jurmin macane bidomil jin. Biwiri jurmen klan tanpa dosa. Nak jurmen itu fisik materi. Biwiri jurmen klan tanpa dosa. Maka dari kamangka kaya mengkono-mengkono inja ir-rasul wa ta'dzibil kafirin naf'alu nglakoni ingsun diha ula iklan mengkono-mengkono kufar. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar mata hadzal wa'du mata iku kapan hadzal wa'du tawi ikilah ancaman lil azabi maring siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiki nayu bener kabeh fi hadzal wa'di. Kul ngucap sira Muhammad la amliku li nafsi. La amliku ora mateni sapa ingsun, ora miliki sapa ingsun li nafsi maring awak dhewe ingsun teron ing kebahayaan. Atfa'u kang iso nolak ingsun yu ing dor. Wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan. Ajli buhu kang iso narik ingsun yu ing naf'u. Ilama kecuali perkara sae kang ngersakno sapa Allah. Ayu qadironi ento nakdir sapa wone ingsun alaihi ing atase masyaallah. Pake pamoko hale kaya apa amliku miliki ingsun nak maring sira kabeh ulul azabi ing tumibane siksa. Likulli ummatin ajal. Likulli ummatin ing kedue saben-saben umat ajalun uta mangsa mudatun tegese mangsa maklumatun kang wis den tentokno. Dihalakihim kedue rusae umat. Ida jaa nalikane teka apa jalum apa ajal umat pala tasuru namung ora padha iso mundur sapa umat. Ya ta'akharu nate kese ora iso mundur sapa umat anu sanging ajal saatan ing sak detik utawa sak mangsa. Wala takdimu nalan ora iso ndisi sapa umat ya taqaddamu nate kese ndisi sapa umat alih ing atase ajal. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum
nyeritakno sira kabeh asbiru ni tegese nyeritakno sira kabeh ni ingsun. In atakum dipare teko kuming sira kabeh apa ada guru apa siksane Allah, ay Allah tegese siksane Allah. Bayatan ing dalam wektu bengi, lailan tegese ing dalam wektu bengi. Awana haran utawa ing dalam wektu rino. Maza yasta'jilu minhul muslimun. Maza krana apa ayu sen tegese krana apa yasta'jilu gawe kesusu minggu sanging azab. Ayil azabi tegese gawe siksa sapa al muslimuna pira-pira pendosa il musyriku tegese pira-pira musyrik. Fihi ku tetep ing dalam dawa al muslimun wa zahiri utawa ngletakno isim zahir mau di al mutmaring panggonan isim zahir. Wa jumlatul istifham te jumlah istifham jawab syarti dadi jawab syarat. Kakauli kako dene pengucap sira idza ataitu kama zatutini nalikane teko ingsun kang sira madha ing apa tutini maringi sira ning ingsun. Wal muradu te perkara kang dikersakno bi bil istifham ku atahwil iku gawe agung gawe prahara. Ai ma a'zama mastajaluhu. Ma tegese agung banget utawa ma tegese apa azama iku gedhekno apa ma. Betapa gerangan ya Rasul ma ing apa wae tak jalu kang mensegerakan sapa kufar ku ing ma. Atumma idza ma waqa'a ana ta nalikane ento tumiba apa azab halal tegese tumiba apa azab dikum kan sira kabeh amantu. Ana ta dadi iman sira kabeh bihi kelawan Allah ay Allahi. Awil azab itu kowe lagi percaya siksa indal nuzuli nalikane turune azab. Wal hamzatu te hamzah iku ingkar takhiri krana ngingkarno takhir. Fala ibalu mongko ora den tampa apa iman mingkum sing sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapno lakum mari sira kabeh apa dawuh ngene al ana wa qad kuntum bihi tastajilun. Al ana sing kata al ana ana to ing dalam saiki tuk minuna iman sira kabeh. Utawa qad kuntum khali teman-teman ana sira kabeh bihi kelawan adab iku tastajilun aku njaluk cepet sira kabeh. Istihzaan kelawan ngenyek. Tumakila mongkon uli den ucapno lil ladina kedhe wong akeh lamu kang zalim sapa ladina zuku adabal khulud. Zuku ngisi pono sira kabeh adabal khuldi ing siksa keabadian. Ail ladi tekse perkara takhluduna kang langgeng sira kabeh ing dalam dasfal. Tihi ing dalam ladi hal matu jawana tekse ora den wales sira kabeh illa jazaan. Kecuali piwales bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh taksibuna nglakoni sira kabeh. Wa yastambiunaka ahakun. Lan jaluk padha kabar sapa kufar ka ing sira. Yastaghfiruna ka tekse jaluk kabar sapa kufar ka ing sira. Ahakun. Ana ta iku nyata wa te azab. Tekse perkara wa atana kang janjeni sira Muhammad nak ing kita bihi lan mamnal azab bisa ing siksa wal ba'si lan tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad utawi azab ku mesti terjadi. Naam tekse yo. Warobi demi pengiran ingsun. Inna usatane azab la hakun iku yektine terjadi, yektine nyata. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh iku mukjizina kelan wong sing iso nglamahno kabeh. Bifaitina tegese wong sing nglamahno kabeh al azab ing siksa. Walau anak iki nafsin mun kula terang. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Tsumma wallahu syahidun ala ma yaf'alun. Walikulli ummatir rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuslamun wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini kalau terangaken ya. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina aiduhu. Masalah geopolitik ya bahwa Nabi hidup di Mekah ngaku jadi nabi. Jadi nabi memproklamirkan diri sebagai nabi. Setiap nabi yang mengumumkan diri sebagai nabi, memproklamirkan diri sebagai nabi, itu ciri utamanya kebenaran itu harus diterima. Ya, kebenaran itu harus diterima. Jika tidak maka akan ada azab. Kados zaman Nabi Nuh ketika kebenaran ditolak wonten banjir bandang. Zaman kaum Ad, kaum Samud wonten gempa. Terus zaman wonten ini. Jadi ciri utama kenabian itu membawa kebenaran, jika ditolak maka pasti ada azab. Dan itu ciri-ciri nubuwah sebelum Nabi Muhammad. Ini ku dimulai Nabi Nuh wonten banjir bandang. Kaum Ad wonten sayhat wahidah, ini ku wonten gempa besar dan seterusnya. Tapi untuk Nabi Muhammad, ciri ini itu tidak harus. Ciri bahwa penolak kebenaran itu disiksa tidak harus. Ini ruang tenang.
Sebab itu ketika berkali-kali Nabi Muhammad digorohno mbek wong kafir, dianggap pendusta, dianggap ngaku nabi, dianggap ra bener. Beberapa kali itu pula malaikat Jibril nawani mat umpama gunung seputar Mekah tak angkat tak brekno ning kaummu ku piye. Jadi Nabi Muhammad ojo bil. Wong-wong ora nampa aku dadi nabi mergo ora paham. Jadi ora usah rusak. Allah masih kami fa inna nabo ayat. Sehingga Nabi Muhammad dianggap Rasul Rahmah, Rasul yang penuh rahmat. Mergo awal dakwah digoroi terus ketika mau ada azab mboten azab. Mboten apa? Tapi nak dipikir, sebetulnya Nabi Muhammad itu mboten Rasul Rahmat dengan arti mitos utawa kultus sih mboten. Memang teori dakwah ya harus demikian. Nak Nabi Muhammad dikabulno ketika para pendusta itu disiksa dimusnahkan. Nabi Muhammad raja jadi nabi, ya nabi ini tahu. Paham? Mulane Nabi Nuh niku Nabi Ulul Azmi, ya Nabi 5 Ulul Azmi, Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi sinten Muhammad. Nabi Nuh termasuk Nabi Ulul Azmi, nabi-nabi sing dianggap duwe kelas yang beda dengan umumnya para nabi, disebut Nabi Ulul Azmi. Tapi Nabi Nuh dianggap gagal, dianggap tidak jadi syariat saat masukno kaume dintekno total. Ini ku Rabbila tazar alal ardi minal kafirin anapa dayara innaka intazar dumindillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar. Gusti timbang tak dakwahi ra tau anut pun jenengan habiskan. Ya, diuntakno. Diuntakno kecuali wong 80 sing derek sak prau kalian Nabi napa. Jadi generasi manusia itu pernah habis zaman Nabi. Jadi manusia yang sekarang itu generasi kedua. Sebab niku kula jenengan iki mboten Bani Adam istilah Quran. Mergo Bani Adam wis entek zaman Nabi napa? No, malane tenggere surat Isra generasi yang sekarang disebut zurriyataman hamalna ma'nu. Karena zuriyah yang sekarang itu bukan zuriyah Bani Adam, dianggap fase kedua. Ya, dianggap apa? Fase kedua. Malane teng surat Isra disebut apa? Zurriyataman hamalna ma'nu. Jadi zuriyah yang sekarang adalah zuriyah yang selamat zaman prahara banjir napa? Bandang disebut zurriyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan wa syakur. Barang tak total Nabi Nuh namun gadah binaan yang 80. Niku kila artikan seputar Irak, awar Musul seputar Irak wonten sing darani kawasan Palestina, pokoke ora ning Wonokromo, pokoke ora ning pokoke wartawan alal judi niku judi niku kawasan Musul, daerah Irak ngantos dugi Palestina. Sami dengan daerah Babylon, Babil Habil. Niku daerah-daerah timpaan adat. Ya daerah-daerah timpaan adat, daerah prahara. Mulai dari ulama-ulama tafsir, nak Irak itu damai, itu nyulayani sejarah. Mereka mulai dhisik nggone buaan setan, buaan bekejen. Niku napa? Ya. Kalau nu gak ada kitab kuno. Ini bukan kiai ini, jadi kitab kuno. Niku kula cerita-cerita yang asli, maksudnya ditulis sebelum terjadi. Ditulis sebelum apa? Terjadi. Zaman Sayyid Husain, niku Rak bin Ali. Ali perang keok mbek Muawiyah. Mergo kiai ora pati iso ngakali. Jadi kalah. Muawiyah pinter napa? Ngakali wong sanake presiden. Dene wis pinter cara trik-trik menapa? Walhasil Ali keok. Sayyid Hasan harusnya mimpin perang menggantikan bapaknya. Sayyid Hasan tidak mau, diarani amul istimah tahun rekonsiliasi. Sayyid Husain tidak mau. Ketika penduduk Kufah, ini sampai ngerti sejarah, penduduk Kufah itu dari Irak. Rian Irak ini selain Kufah, kalian apa? Basra. Penduduk Kufah menawarkan Sayyid Husain untuk pindah ke Kufah. Dan beliau akan diproklamirkan sebagai khalifah tandingan nandingi sinten Yazid. Mereka Ali pun ganti generasi Husain, Muawiyah pun jadi generasi apa? Yazid. Sayyid Husain konsultasi kalian Ibnu Abbas paman. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Mergo Muhammad bin Abdullah
Nggih, niku dulure Sayyid Abbas. Berarti Kanjeng Nabi kalian Abbas misanan, nggih. Berarti Sayyid Husain nak manggil paman, nggih. Paman napa? Misanan. Ngertos. Terus dari Ibnu Abbas merujuk sejarah Yabna Ammi al-Kufah latasi. Wong Kufah ora tau jujur. Nah niku Ibnu Abbas ngendikan ngoten dari tafsir-tafsir mergo dhisik-dhisike wong Irak itu turunan wong Babylon, kota sihir, kota roh. Jika di Quran disebut Bibabila Haruta napa? Generasi sihir niku entek niku terakhir yang menangi niku Sayyidah Aisyah. Sampeyan roh ilmu klenik. Kula niku duwe kitab kuno sing setengah-setengah klenik. Nek sakjane kula dukun nggih saged. Tapi keyakinan kula dukun niku haram. Mesti kula boten Wahabi dadi nak ngukumi haram. Cara kula Wahabi nak ngukumi sihir. Paham nggih? Nah, cara kula NU nek melok-melok. Jadi hukum iki khas dhewe-dhewe. Wahabi nak darani barang salah ku syirik, khurafat, bid'ah. Nah, ahli sunnah fikih nak darani senane haram, bek halal. Yang kerja haram gitu kok. Nah, khas kultur kita niku mboten derek. Teng Babylon sing diceritakna Quran, wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Haruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Sama tak didono asal usul ilmu sihir. Ilmu sihir sami kalian keramat, sami kalian mukjizat. Padha-padha nganggo akal awam. Kula praktekno niku saged, mesti dukun ngoten asli saged. Tapi wong keyakinan kula haram nggih akhire ra iso. Jadi tapi sakit. Bersamaan ngerti ra kiai itu mulai dari kiai itu rata-rata jaduk-jaduk. Artinya niku nggih pancen kudune jaduk. Wah. Lan kula wani mlempuk mergo ngrasa Babylon niku kota sihir. Nabi Sulaiman riyen manggen teng Zion teng kawasan Palestina, tapi ilmu sihir dipendem teng Babylon. Jadi Allah itu gak ada tradisi kabeh kebenaran itu dibungkus sampai kamuflase. Kamuflase itu lewat setan, perempuan, atau jabatan, atau apa saja. Ra aneh, malaikat itu mesti apik. Tapi Allah di malaikat loro sing ditugasno apik tapi kon muji elek. Yaitu malaikat loro ditugasno ngajar ilmu sihir. Diajarno yang menungso tapi dengan kontrak. Iki mau ajaran tok ben luwih roh, tapi aja lakoni. Ajaran kok lucu. Innama nahnu fitnatun falana. Fa ta'allamu nama yufarriquna bi bainal mar'i wa ciri utama sihir mulai dhisik iku nak wong lali bojone. Nah, mulane sihir itu termasuk katut wedoan. Kok ya wong lali bojone nek katut wedoan iki termasuk napa? Sihir. Gila pangkat. Gila harta itu termasuk sihir. Maka ciri utama sihir ma yufarriquna bi bainal mar'i wa niki sampeyan rumakno tenan. Lah Sayyidah Aisyah menangi di Aisyah garwane Nabi. Menangi tiang Irak asli wong Babylon. Nggih, wong napa? Babylon. Sing nguasai ilmu sihir niku terakhir Aisyah menang. Niku ceritane. Dia itu penganut aliran hitam. Cara wiridan nek ning nguyok kencing ning gone sebuah tanur. Tanur itu cara saniki no, mungkin ada pawon sing sange kayu. Pokoke pawon sing diurupno ngangge kayu niku. Napa? Luang. Napa? Pokoknya bahasa Arab itu tandur, bapak tandur, no? Pokoknya ngoten niku. Nah, cara berkulon pawon ada, tapi buatan pawon dapure, buatan pokoknya gini, sing tinggi ngurut no kayu ini. Niku nak pun diuyoi, dikencingi ngambil mantra tertentu. Dia mau alam liang. Lah tengah alam liang itu aneh. Wong tong mriku ketemu masyarakat kata, termasuk bojone sing ilang. Tangga-tangga sing mati ketemu. Jadi kok cerita ilang itu. Lha niku ora ada kitab sing nerangno. Wah kaget dene. Wong temu bojone ning kono iku diperbudak. Napa? Tangga-tanggane sing mati ning kono nggih napa? Diperbudak. Cara ilmu klenik jare dipangan setan. Matine urung mati menurut ajal tapi mati dipangan napa? Setan. Jadi cerita ilmu klenik kono sing aran ya klenik kita. Tapi ini nyata. Itu nyata dialami. Lah yang aneh di dunia itu wong-wong yang bercocok tanam, misalnya nandur wit klopo, ditanam langsung tumbuh.
Nanggur wis jagung wis ditanam langsung nopo. Saat itu juga semuanya serba langsung. Serba nopo? Ketemu bojone, ketemu tangga-tanggane macam-macam. Walhasil dia tak transaksi apa, iso saged wawancara kalian bojone sing ilang ini. Terus dia mulai masuk alam manusia. Kemudian dia itu dengar neng alam kono iku rame, sing iso ngalahno alam mereka mau wong jenenge Muhammad. Mergo di Quran. Ini penasaran Muhammad itu sapa? Terus digoleki, rungu deh. Nah ana wong jenenge Muhammad duwe Quran uripe ning Madinah. Akhirnya dia melakukan perjalanan yang Madinah pun boten enten Kanjeng Nabi, ketemu Sayyidah Sinten. Nice. Jadi cerita ini diriwayatkan oleh Sinten. Niku teng kawasan jadi maksudnya ini balik cerita tentang Nabi Nuh wasawat alal judi dibagi laharuta mulai riyen Irak itu digawe kawasan buaan delik mulane nanti saat ini ora karu-karuan umumnya ono sejarah mun kuno jadi Irak ribet mulai ya sejarah macam-macam. Ciri utama ilmu hitam, entah itu kesalahan, entah itu dosa. Ilmu hitam itu kan orang salah tafsir. Kemudian ilmu hitam maksudnya terus dukun atau sihir padahal boten. Semua bentuk sing berpotensi mayufarriqu nabihi bainal mar'i wa zawji. Ini ku kategorine ilmu napa? Hitam. Lalu disebut fa ta'allamuna mayufarriqu nabihi bainal mar'i napa? Akhirnya Irak, Mosul ini menjadi induk sejarah dalam perjuangan dedemit. Lain gone marake disebut wadin waro sitaron di wonten Mosul, teng Judi, teng Babel. Ya, bila hari dan apa? Kemudian Dzurriyyatin itu ya singgah di situ. Mergo watawat alal Judi. Dari Irak ini kemudian menyebar disebut Dzurriyyataman hamalna. Wonten sing ngetan, wonten sing ngalor ngidul walhasil kemudian yang banyak kemudian nempat di Ardi Kan'an. Sing akhire Ardi Kan'an ini nanti dikenang jenenge anake Nabi Nuh sing bedik jenenge apa? Pendudukan manggon kawasan dekat Palestina. Palestina dhisik disebut terkenalin teng Quran niku golongane Ordon, Syam niku sakniki dadi Palestina, kawasan Lebanon, Syria, Yerusalem. Itu dhisik wong darane napa? Syam sebenarnya, termasuk Lebanon. Sampai terus. Wong walhasil dadi kelompok macam-macam, terus ngelahirno generasi yang macam-macam. Zaman itu Mekah dereng berpenduduk sama sekali. Ya, Mekah dereng berpenduduk napa? Sama. Ini sama ruang benar. Wala-wali zaman Nabi Ibrahim akhirnya nempat di Mekah sampai Sayyidah Sinten Hajar. Ya, sampai Sinten Sayyidah Hajar walhasil nglahirno Ismail terus anak turune ngantos Nabi Muhammad. Sing Ibrahim teng Palestina nglahirno Nabi Ishak, Ishak nglahirno Yakub, Yakub nglahirno Yahuda terus jadi bangsa Israel. Dengan disaiki kotok bedik niku riyen turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, ciri utama kebenaran lo balik malih yaitu harus diterima dan yang tidak menerima diancam azab. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina niki ruang tenan. Tapi yang menjadi masalah teologi, menjadi masalah tauhid, yang bisa mewujudkan azab itu bukan nabi saja, tapi termasuk penyihir. Nah, nabi iso mujudno azab lewat mukjizat, para tukang sihir, para dukun hitam yo iso lewat mujudno azab lewat santet, tenung telu. Akhirnya nak wong putih wetenge loro dari kena santet, nak wong dolen kena loro wetenge dari kena cicipi ya terus repot ukuran. Lha itu tadi paham ya? Mulane Nabi ora pati seneng ambek aturan main, ciri utama kebenaran nak sing nglawan untuk siksa. Mergo wong nglawan kedzaliman yo untuk siksa, mergo disam. Pertama ngerti ilmu tauhid asal usul. Ada Nabi boten seneng. Terus Allah tangkok.
Nak sing tentang kowe ra tak siksa, sing mbok jaluk apa, Mas? Jawabe kanthi Nabi, "Mumpun to Gusti, nak bapak ra iman di kelonteni anake." Mboten anake nggih putu. Tenang disembadani mbek pengiran. Gendo-gendone wong Abu Jahal. Tapi dekne dia anak Ikrimah, itu min akabiri sahabat. Ikrimah itu termasuk sahabat terhormat sing mati-matian bela napa? Islam. Gendo-gendone wong Abu Sufyan. Nglawane Nabi entek ngangeng, dekne masuk Islam kepeksa gak dapat napa Mekah. Duwe anak Ummu Habibah, direwangi hijrah, direwangi minggat demi iman ke Kanjeng. Akhire penduduk Mekah pusing. Mergo Quraisy iku gendo-gendo nglawan Muhammad. Anak-anak itu iman dengan Kanjeng Nabi. Lah saiki anak musuh napa? Bapak malah pusing. Malah napa? Ngepen sampean. Sehingga semenjak itu kriteria azab identik dengan kesalahan itu selesai. Ini ruang tenan. Mergi sakniki niku kathah sing salah paham. Kalau betul gempa itu karena azab, berarti wong Yogyakarta dosane gede, kalau gempa ora repot. Lah anak tsunami krono dosa berarti wong Aceh dosane gede, mergo kena tsunami. Nah, padha-padha dosa gede aja mbek Bali dosane gede ndi. Kok sing kena tsunami napa? Repot nak azab diukur kalian salah atau tidak. Nah, jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad niku kersane Nabi sudah tidak ada ukuran azab di ukuran kebenaran atau napa kesalahan. Mulane dawuh Allah, "Auna tawaffayan naka." Bahkan iso wae mat kowe tak jupuk nyawamu sedurunge ana napa azab sing jatuh pada mereka. Akhirnya tenang, penduduk Mekah boten kena gempa, ya ora kena tsunami, ya ora kena bledek. Mereka normal sesuai hukum sosial. Bahkan anak-anaknya banyak yang iman. Kena azab ya murni sebagai hukum sosial kalah perang Badar. Paham ini gimana ya? Jadi boten nganti kekuatan langit ya, boten nganti kekuatan apa? Jadi sebetulnya ning era Nabi Muhammad pola-pola samawi sudah rubah. Enggak kayak pola zaman Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi Hud. Ini ruwana paham ya? Sebab itu kekalahane wong kafir teng Mekah ora krana gempa, ya ora krana tsunami, ya ora krana banjir bandang, tapi kalah dalam hukum sosial biasa. Perang Badar kalah, perang Bani Qainuqa kalah, perang Bani Mustalik kalah, terus perang beberapa kali. Nabi juga mengalami hukum manusia, pas perang Uhud keok. Mulane Nabi juga mengalami hukum napa? Manusia. Pun niku normal. Dan sampai sekarang, kudune umat Nabi Muhammad ya sadar, sampai sekarang hukum itu masih ada. Khusus umat Nabi Muhammad, Allah memperlakukan sesuai adanya hukum manusia. Jadi orang itu misalnya sampai aku nak duha terus rezekiku jembar, Cina atau duha juga. Santri duha terus tetap ragu. Paham? Ya mergo Allah memperlakukan umat Nabi kok hukum manusia wajar, sing kerja keras rodok masjid, rodok nabung ya juga. Pak, sing duha terus orang pati kerja, ora pati jasa yo oke. Lah Nabi maksudnya wong sing sering duha ra tau melarat, itu maksudnya Nabi nganggo bahasa kenabian. Wong nek wis seneng pangeran ora tau ngrasa melarat. Lah umate oleh memahami nganggo bahasa Cina, ora tau melarat artine duwe ya sambung. Bahasane Nabi dibagi yang bahasa Cina, ya ora tok. Nabi muni wong duha ora tau melarat, itu nganggo bahasa nubuwah. Ciri utama Nabi iku nek wis ngrasa parek pangeran, ora perlu ngrasa melarat. Lah, umate memahami nek ora tau melarat artine duwe duwe. Ya ora sambung, paham? Pak, nggih boten apa? Bali Nabi ngendikan wong sing maca waqiah ora ngarah melarat. Do maca waqiah ben di duwe tetep ra di. Mergo maknane waqiah ida waqatil waqiatul laisa li waqiah kan. Nah, ana kiamat wong hancur. Lah wong eling kiamat ora tau ngrasa melarat. Pak, mergo eling apa? Ya. Wong ngrasa melarat ora harus dimati. Karena setiap saat bayar mati, raja lebih plus.
Nah maksudnya Nabi nak sering maca waqiah, aku sering eling mati, eling kiamat. Jadi ora pati ngrasa larang nemen. Tapi dia oleh ngerti ora maca waqiah duwike. Lah iku Nabi ne ku wong nabi wong akhirat ditafsiri bahasa dengan bahasa do. Ayo tuh ora ketemu. Sama arah percaya dulu tentang tafsir. Orang yang baik falanuk iyan nahu khayatan mesti tak kei penguripan sing enak. Niku kabeh ulama tafsir sing waras, sing isih khas niku wae sing waras. Niku nafsiri mesti dia al-qanaah. Iya atalazzuz bil ibadah, iya al-istiqnas billah. Hayatan thayyibah iku qanaah, hayatan thayyibah iku talazzuz billah, merasa nyaman dengan Allah. Ya, tapi wong saiki maknane kaya tato iba ya duwe tabungan, duwe macam-macam. Al-Qur'an mbam mana di dhewe. Dadi boten tampu. Papan delok teng tafsir Imam Nawawi, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah teng dunya paringi hasanah. Iya kuwatul ibadah. Hasanah ya kuwat ibadah. Wa fil akhirati hasanah ridho ka wa dukhulul jannah. Tapi umat Nabi mana di dunia hasanah hidup boya-boya. Wafil akhirati hasanah mati masuk. Itu pakai ngomong. Wong sing ngendikan Allah ora kedunya ora kaya kowe. Sing dikai otoritas nafsiri nabi ne Allah rupane Nabi Muhammad dia ora kaya kowe. Kowe ora nabi ora ulama melok nafsiri. Dari hasanatan hidup bahagia. Wafil akhirati hasanatan mati masuk. Tidak ada tafsir. Ana tafsir ono mesti salah. Orang kok mungkin salah tapi mesti apa? Ini perlu kolaborasi. Kalau hasanatan itu artinya kuatul apa? Lah ini balik-balik yang masalah azab. Nak ngono masalah azab utawa rahmat iku masalah hak. Ini rumah tenang kita sampean salah paham mesti rokok tenang. Nak ngono masalah azab dan masalah rahmat iku masalah hak, masalah benar atau tidak, bukan masalah azab atau buktinya nyata. Ketika wong kafir perang kalah mati dicincang, iku disebut untuk azab. Buktinya matine Ino dicincang. Loh tapi faktanya Sayyid Hamzah matinya dicincang, dimutilasi oleh Wahsy. Bahkan jantungnya dikunyah-kunyah oleh Hindun. Tapi tidak dikatakan azab, dikatakan terhormat karena dia mati nopo. Padahal secara fisik wong kafir ya banyak yang matinya dimutilasi, wong Islam ya matinya dimutilasi. Cuma sing sitok bergelar syahid terhormat, sing sitok bergelar terhina. Karena apa? Urusan hak, sing sitok mati demi hak, sing sitok mati demi kebahagiaan. Nak ngono bentuk fisik sing sama-sama dicincang ndak ada pengaruhnya. Podo sing kena tsunami Cina sing ora Islam yo kena tsunami, imam masjid yo kena tsunami. Tapi kena tsunami sing pas ngimami pas sujud tentu lebih terhormat timbang pas gendo, paham nggih? Ya podo matane. Secara fisik ya podo bosoke, podo matane. Tapi tentu lebih terhormat yang sedang sujud timbang sing sedang gendo. Lah nak ngono sing penting ku hak ambek ora penting bentuk lahir kematian. Kadang-kadang kita malah berlebihan, malah mati aku, nak mati senyum, nak elek merenggut. Nah, saiki akeh jasate ngomong Cina. Niku matine senyum, dibaptis. Padahal Cina kafir, komunis. Kadang kalau kiai itu apa dari matine merenggut, dari alamat Padahal merenggut itu tali anaknya lah jelas kan itu. Orang perkara merenggut sama agak. Sebetulnya tradisi itu pada umatnya Nabi ini pun disposisi kalian Allah. Allah memperlakukan umatnya Nabi tidak kayak umat-umat. Ini ruang tenang. Kalau bentuk lahir sama. Orang mati karena perang itu orang kafir ya banyak yang dicincang. Orang Islam ya banyak yang dicincang. Cinten Sayyid. Tapi gelarnya beda. Kayak sampai zaman perang di Belanda, zaman Indonesia perang di Belanda. Belanda ini yang mati, tapi sebagai penjajah. Tapi nak Indonesia mati sebagai apa? Nah, ngono bentuk kematian ini tidak penting. Yang penting bentuk demi apa? Demi hak atau demi apa?
Niki sing perlu jenengan paham. Nak ngono matine wong Aceh sing kena tsunami, matine wong Yogyakarta, matine wong Bali tidak ada pengaruhnya secara fisik. Sing ana pengaruhnya adalah saat mati nggawa iman utawa orang nggawa napa? Iman. Paham ya, ini rumah tenang. Sekarang tuh jangan pernah pakai ukuran fisik kemudian menvonis orang, nanti repot. Banyak tuh kejadian-kejadian yang akhirnya menjadi kasus sosial. Si A mati itu paling kena azab, murah ini kan. Sing sitok mati ku krana rahmat jude senyum. Kalau darah senyum tuh baik karena husnudon. Tapi nak sing burung darane elek ku elek, perkara itu kena husnudon ora ono sampai, paham ya? Husnudon bener napa? Bisa. Tapi kalau husnudon gadah napa? Nek ana mati senyum kuwi kudu husnudon wong apik. Nek ana mati merenggut ora roh, niku aman, napa? Kira tambah-tambah moni. Ojo ana cerita TPI. Berwong elek matine terus wae no. Cuacine macam-macam. Lah wong apik terus. Tapi saat itu kejadian di alam nyata gedung-gedung mati kok gedung kuburannya baik-baik saja. Jurang apa-apa kan? Ini perlu kalau terangkan disebut nama awna tawafayan. Maka tohwa ilaina marji'uhum summawa syahidun ala mahya. Orang-orang kafir yang secara lahir tidak dapat siksa, itu toh nanti di akhirat ono hitung-hitungane. Maksudnya cara apa? Soal wong kafir ning donya tak ora tak siksa, kok nanti di akhirat tetep ono siksa. Lah sing penting ya siksa teng akhirat niku. Summawa syahidun ala mahya. Niki rumah tenan. Niki perlu kula terangaken masalah kata sing salah paham. Sering ngukur hak dengan barang yang kasat kasat. Jadi kalau kalian mana ciri utama kenabian dulu itu hak harus diterima. Kalau tidak diterima ada azab. Tapi sunnatullah yang demikian di-cancel, dibatalkan ketika era Nabi Muhammad. Mergo beliau nyuwun Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi yang sedang salah diminta supaya dapat hidayah, bukan malah diminta untuk dia. Paham ya? Dan itu ditiru oleh wali-wali songo sampai sekarang. Kiai itu naruh maling, itu raka pengen gede. Sekarang bisa tak kandai ini jadi capek. Dia tonggo, rata tahu sholat, gak balik tentu, ya raka gede. Nah itu dikandai hukum-hukum jadi hampir. Itu tradisinya Nabi Muhammad. Allahumma di qaumi fa innahum layak. Terus kalau balik dan kita fa'idha ja'a rasuluhum kudiya bainahum bil qisti. Kemudian masalah hisab itu diserahkan dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Kalau balik-balik dan cerita sikir itu sampai ngerti. Kemudian kebenaran itu yang ukurannya kebenaran tadi, itu iltibat ambek kebenaran sing digawa ilmu sihir. Takrif sihir secara ulama itu ma yukhayyirun nazaron, barang sing iso mutar balikno pandangan manusia. Ini ruang tenan. Kebenaran zaman Nabi Muhammad itu digawa Quran. Kebenaran zaman ulama digawa oleh kebenaran tauhid. Mesti kok ditandingi ambek iltibat ambek ilmu hitam. Kiai sing keramat iso terbang ning Mekah, mbok dukun sing sedhi iso terbang. Kiai sing keramat iso ngijib musuhe, dukun sing sedhi iso nendong napa? Mulai dulu kegelapan di gadah tua. Kegelapan napa kebenaran di gadah tua, kebenaran di gadah napa tua. Gadah bencananya sendiri-sendiri. Tapi apapun bencananya, wong disihir ditendung pada akhirnya ya mati. Wong kena apa saja pada akhirnya ya mati. Lah itu dalam ilmu Quran disederhanakno. Nak ngono iku mau masalah ajal ida ajalum la yastakhiruna sa'ata wala yastak. Nah, kalau kira rasa percaya, ambil ilmu sikir tentu. Lalu kalau bolak-balik matur, umpama di sana tua mati. Apa mati? Aku ije eling. Yura yakin nak mati ku krono disantet. Yura karo ora kalah. Wis kiai kalah ben apa? Wis mati. No, cara kula misale mati disantet tak wong Gus disantet. Iya disantet. Berarti jenengan kalah ya ora kalah ya ambil mati ngono. Ya biasa, wae mati orang sekali. Barang telung dino misalnya lagi mati.
Sebenarnya santet itu gak jatuh, lebih mati tergandeng langsung. Kalau santet dianggap sakti karena bisa membunuh, nah kecil-kecil telung dino berarti cek tertibis, cek terganggu. Itu nak melintas langsung, paham? Paham ya? Tapi kenapa wong luwes seperti santet timbang kemudian bis bawaan langsung perfect. Sebetulnya itu hebatnya Quran. Orang dilatih supaya rasional, supaya mudah melihat kehidupan lebih nopo. Ono kesambet, kena santet, kena telur, kena kuala itu peruwetan. Secara Quran pokoknya anggar mati, jenis ibadah aja gampang. Kenapa? Gampang. Teori ini apa? Lah ada lu sebab itu disantet, dipateni, kepelindes truk, jantungan, stroke macam-macam. Karena kan gila tinggi. Nah, kalau itu ngaku berpikiran mati pas ganda. Supaya pas bangga berpikiran mati keren. Supaya pas bangga berapa? Supaya kalau itu mau mati ke jalan lebih rumi, mati pas ganda. Sampai darah ini mati, itu malam perkawinan, malam pesta. Darah ini mati malam apa? Kalau di parani murid-murid, jadi kan berdeka putih itu ditangisi, ojo tangisi. Aku malah nangisi kehidupan. Karena kehidupan itu yang menjadi keterpisahan itu zat yang paling saya cintai. Jadi kematian ini macam santai. Mulai mati itu dari malam apa? Dari ini malam pengantin. Malah tinggal gue sandi itu teroris. Nah itu saya tidak tahu ngaji jalan lutir rumi. Jadi orang sandi malam pengantin itu opo dimulai itu sandi apa? Pembunuh. Nah itu pertama sih kayak istilahnya itu jalan lutir rumi. Paham ya? Itu benar, itu macam sandi kuno, kenapa? Tapi dia lah digo teroris, digo ngomong sufi sing isek, digo tiang sufi sing mau isek, sing uripe pun. Nah darahnya mati, kenapa disebut harus malam kenapa? Sama nak mati kan? Padahal urip ora tau jelas, jadi mati tak mikir. Ya ada yang urip yo melarat, ora tau mati, mati tetap mikir. Dari peti rokok. Dan aku timur rokok itu tentang pengeran belum butuh aku. Jadi utama tentang pengeran dan bila ketemu kan. Rawan. Malah kan Nabi nak orang Yahudi muni, aku itu orang tentang pengeran. Pertama tes-tesannya diajarkan lagi. Kowe nak tentang pengeran, fataman nawul mau tak jajal kowe kepengen mati. Gak gelem wong Yahudi. Sebelum orang Islam ditantang itu berdoa, ilah tapi tidak menangin, nak mati lagi bodoh. Tentang pengeran ditantang mati orang apa? Dan ciri utama tentang pengeran ditantang pataman nawul. Betul. Di kalau kalian dikatakan, mulai dulu kebenaran itu berbanding dengan kebatilan. Podo-podo no kamuflase, jadi kulibat sihir, jadi rekayasa, jadi macam-macam. Mengenai Quran dan intinya ngendikan wala tabdisul haq kono kok tidak. Kok banyak repot. Kekuatan Mekah Medina yang penuh malaikat ditandingi kekuatan sihir sing teng kedirian. Mengenai Quran itu nate istikharah be pengiran Gusti en juga nek santet itu era modern kan sesuai hilang. Tapi nggih boten. Saling malah tinggi-tinggi ke atas yang praktekno ilmu-ilmu sedang bersih. Buat dibaca mentalis, bono, pokoknya sama-sama tahyil basolina. Ciri utama sihir pokoknya iso mutar balik, no pandangan apa? Paham? Sama, ternyata era modern juga. Sami-sami wonten cuma saiki modern dibaca supranatural, dibaca paranormal, investasi sama polanya. Memang yang sudah dipolakan, yang sudah modern, kemudian bisa dibukukan, diilmoni, tidak identik pakai mantra. Lalu itu rasalah para kiai nama Tuhan. Kena opos bagian kiai bisa nariki sihir nganggo mantra itu salah besar. Mulai dulu yang namanya sihir nggak usah mantra, cukup keahlian. Ya, ini ruang tenang. Niki saya ngomong niku ahli Quran. Ruang. Mulai dulu sihir yang resmi diceritakan Quran itu bukan pakai mantra, pakai keahlian. Pertama sihir dikenalkan oleh Quran itu siji masalah Sulaiman, nomor kali masalah Nabi Musa.
Nabi Musa ketika tongkate dadi ula niku jarene Firaun sesuai terminologi Firaun dianggap sihir. Mulane Firaun muni wis nak ngono pakar-pakar sihir kumpulno tak nggo nandingi sihire Musa. Para pakar-pakar sihir usul ning Firaun, lalu kapan pertunjukan adu sihir? Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsharna sunnawa duha. Kalau gitu ilmu adu sihir harus pas waktu duha. Cara kene jam 09.00 atau setengah 09.00. Pokoknya waktu pas terik napa mata. Ketika Nabi Musa wis ketemu para sahara disaksekno Firaun di depan lapangan, jare dikira imma antum kiya wa imma anul mulki. Silakan Musa kamu dulu atau kita dulu. Jare Musa ya sudah kamu dulu kalian dulu. Ngomong kelompok kalian dulu. Niku fa'al kau khibalahum wa isiyahum. Nggih, fa'al kau khibalahum wa isiyahum. Terus tampar-tampare Sahara Firaun iku dilepas. Jadi jebule niku teorine nyata. Tampar-tampare Firaun napa adane mungkin dadung no. Dadung saking plastik, sing boten saking sabut napa? Boten saking sabut kelapa, saking plastik. Niku ditekuk. Ditekuk hati-hati. Terus disukani air raksa. Nggih. Karena penonton itu agak jauh dan disinari matahari. Ketika dilepas itu tekuan-tekuan kan mulai mau kembali sesuai awalnya. Sehingga kesannya menggeliat. Kesan menggeliat ini disebut Quran yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Itu dengan yukhayyalu min sihrihim. Yukhoyal maknanya para penglihat, para penonton terkhayalkan seakan-akan itu khayatun tas'a, kayak ular yang sedang menggeliat. Mulane njaluk wektu duka ben ana sinar matahari. Sinar matahari iki nggo nampilno supaya kesane ana sisik ula, ana desain-desain kesane sisike bentuk napa? Ula. Lah gerakane mergo didesain sedemikian rupa. Mulane seneng sak TV kan kata wonten dia membuka ilmu napa? Sih kaya wong digaji wong apa gak putus, pancen didesain ning jero. Lah wong merungkel wis didesain dia kok ora kena, barang dijaduk repot. Santri kepen niru malah poso. Ngono sing pintere ora poso malah kene niru poso. Lho goblok ya. Mulane apa-apa nganggo ilmu, Pak. Niru kepen TV di poso. Lah padahal gurune sing ahli sing TV ora tau. Oh, to pinter ngakali. Akal tuh poso, menang akal. Paham? Jadi Sahara Firaun tahu betul kalau sihir itu hanya permainan penonton, permainan mengalihkan perhatian. Disebut yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Seakan-akan itu berbentuk ular sing iso jalan. Nabi Musa ya bro, yang udah ora tau bodoni wong ngono. Fa'au jata fi nafsihi khifatam Musa. Tenang. Nabi Musa nabi lugu, duwe tongkat, dia tongkat kayu tenan, dia lugu. Yo kayu pringgono pokoke kayu biasa. Mboten ditirakati itu. Nggih cukup jalan ning dalan dadi tongkat. Jadi rasa pepatani bentuk tongkate napa? Malah pepatan. Sahara Firaun ngerti tenan, nek tongkate Nabi Musa yo kayu tenan. Baru dibanting Nabi Musa dadi ulo tenan. Mulane istilah Quran ora yukhayyalu ilaihi min asawu tapi fa idza hiya hayatun Faizan mongko nalikane tongkat dijatuhno dia te tongkat itu panjang hayatun dadi ulo tenan. Ora ulo hayalan penonton tapi ulo waktu salah sekali Pak. Wah. Nah iki yo ora dikir tenan mati. Langsung iman langsung sujud. Firaun tersinggung, lho iki pakar pikir mek suka pikir aja kok sujud. Wah niku boten pikir, ana niku nabi tenan. Akhirnya iman. Mergo dene ora tenan nak jenenge ilmu sihir kaitane gak ada mantra, ambek trik-trik menggunakan teknologi, menggunakan reka. Ya. Lah santri kepen ilmu sihir malah poso, bukan ada poso ilmu napa. Jadi mulai dulu yang namanya sihir gak terkait mantra. Saiki wong sing biasa maca sihir, biasa poso, ambek mentalis kalah. Kira-kira mana?
Ya menang para mentalis. Poso motor bisnis lah, paling santri dia pertunjukan loh. Mentalis gak tahu poso. Padahal sing nyarong itu ahli blotor tetap aja juga tuh. Wasi gede di toko. Karena semua bisa didesain sedemikian rupa. Yang gitu, misalnya pakar-pakar kimia kan tetap sakit tuh sing ahli. Air apa sing iso dadekno wesi napa? Empuk, wesi lunak. Mbok air apa itu dadekno sudah diatur sedemikian rupa. Santri delok paham nih, poso pirang tahun. Apa hubungannya air rasa ben apa? Poso. Jadi mulai dulu versi Quran pun sisir itu tidak pernah kaitannya dengan mantra. Saharatul Fir'aun itu tidak pakai apa? Mantra. Pakai satu teknik yang memungkinkan mereka iso mendemonstrasikan sisir. Mulane mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsyaron natu duha. Mergo dene butuh sorotan apa mata? Mata. Kalau pasti wong mendung gak sih itu. Butuh udan gitu apa? Mulane fatawal la fir'aun fajama akaida. Kaidah itu maknanya mereka akhirnya sahabat itu rebukan. Enggak gawe triko apa. Ngene wae Musa wong iku goblok netawampar untel-untel mbok bocolor ketok menghijak paling wedi. Niku jenenge fajama akaida. Paham? Jadi orang yang bermantra ini bolak-balik bolak orang yang berapa? Saya ini uang peti, buat ngaji mantra. Sama dulu tunggu di sini buat ngaji mantra. Sekali triknya di dunia umum, itu boleh gampang. Lalu gua buat nanti lebih, buat ngaji mantra. Gua nanti tukaran juga terkenal jadi. Tak omong dia nak nyandet aku, namanya mati tak saya. Tenang jajal iya, tapi nak mati jalan aku. Ramai. Saya kira-kira yang mati gue di orang aku. Jadi sebetulnya mulai dulu versi Quran pun sihir itu tidak melibatkan mantra. Mu yukhayyalu ilaihi min yukhayyalu kha. Lah dibule akamu sating tokate Nabi Musa langsung faiza dia khay ya tuntas. Dadi kula tenang. Lah sahabat Firaun ngerti betul kriteria mana yang sihir rekayasa, mana yang sebuah spektakuler uji. Ya, makanya langsung sebutin Waqa'at saharatu sajidin, langsung mereka sujud semua. Fa'ulqiyas saharatu sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin, Rabbi Musa. Wah, nah itu orang sihir, simbol kita langsung sujud iman dengan Nabi Musa. Jare Fir'aun, lho kok iman, jangan-jangan Musa guru. Kowe kalah seni ngaku ya. Daripada iman dengan Fir'aun ada mbok pateni. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma atrafna alaihi nasih wa wa khairu wa akhirnya Saharatul Fir'aun bila dihukum pancung timbang kon iman ambek. Nah ketika dihukum pancung, andai kan kebenaran itu bergantung kemenangan, tentu benar Fir'aun karena Fir'aun bisa mancung Saharatul. Tapi kebenaran tentu bergantung hak. Meskipun Saharatul Fir'aun disalib dipancung, tapi dia benar. Sebab itu pancungannya Fir'aun hanya mempercepat proses masuk surga. Berarti tol. Lewat dicincang justru cepat sahidnya cepat masuk. Jadi tidak dianggap masalah, malah nantang. Intama takdihil hayatat dunya. Fir'aun ditantang sampai kepenting keputusan tentang pulau, putuskan sekarang. Fakdima antako. Intama takdihil hayatat. Putuskan Fir'aun sekarang kalau mau mancung saya. Sekarang juga paling banter kamu hanya bisa menghukum saya zaman hidup di dunia. Intama takdihil hayatat. Aku iman tidak sing abadi. Malah beneran nak mati lepas sama kowe ketemu zat sing abadi. Wa khairu wa aku ketemu zat sing abadi. Lah wong ngene iku saleh tenan, nek mati ku biasa. Ora kok saleh sampeyan. Wedi nek mati tenan. Melarat wedi mati wedi nanti peradilan wedi. Padahal berpuluh-puluh tahun nanti peradilan. Wong dialami kok wedi. Lho kok peradilan tak muni cilik. Nanti dia anak di bojo iki peradilan. Wong dia peradilan. Iku status sembuh beden. Mulane kula bolak-balik matur, kiai paling pede iku. Kalau sering disuali kiai, tidak kok pede, lara pede.
Nasi pecah kan potensial. Ya jelas mulai cilik kulino. Kira mulai cilik terlatih. Jadi kita ini sering nggak objektif, marah biasa ya mesti. Orang jelas biasa ya nopo. Kemudian mati malah nopo. Paham ya? Jadi sihir mulai dulu nggak pernah terkait dengan nopo. Hanya terkait dengan yukhayya. Nggih napa? Mulai sebagian ayat dan surat Syu'ara disebut saharu ayyunan nas. Nggih. Saharu padha nyihir sapa saharatu Fir'aun ayyunan nas. Jadi boten kok tampar-tampar itu jadi ular boten, tapi napa saharu ayyunan nas. Sing mereka rekayasa itu adalah gimana penonton itu salah lihat. Ini jadi sebab saharu ayat. Jadi orang tak foto, ya orang tak foto mantra. Mau saharu ayat. Sama ini kalau sulapan ngoten, orang kok krono sing kita aleni iku iso munculi. Pancen desain tali ini cara Jawa tali wangsul iku ambek digerakno iso ucul. Ora kok warani jago kuwi tali ini ngono iso ucul. Ya jajal sing aleni penonton, ora kerja-kerja teman. Nah, tukang sulap, yang kita lagi tukang sulap, sawangan itu, jadi kalau yang naleni rugen, nara mati tenang. Soalnya di gulunya itu sebar. Nah, yang naleni itu sudah talinya diatur sedemikian rupa. Dia kalau ada sentuhan sedemikian rupa, itu apa dong? Mulai dulu yang namanya sihir, juga terkait apa? Mantra. Yukhayyalu ilaihi min sikrihim. Sebagian ayat disebut saharu ayunan. Mulai sudah diatur sedemikian rupa pertunjukannya di lapangan. Kudu ning padang pasir, kudu untuk sinar matahari disebut wa ayyuhsharon nasu duha. Dan pertunjukan itu harus tepat di waktu napa? Duha. Enggak nak ngaji atau angen-angen, waktu pelan-pelan ora ora. Pak, niku asal usule iku ora kok terus mantra sing salah bener para mental itu ora mantra terus demikian rupa. Ke foto sawulan ngelempukno mesti. Ya anak Nabi Daud macam mujizat. Lu anak Nabi macam mujizat. Ambek wong sing nganggo air raksa ya cepet sing nganggo air napa? Ora usah foto. Ora usah napa? Foto pemenang sing wis ahli besi ngerti. Nak besi nom cukup air raksa samene, air raksa kadar samene wong itu wolang bengkok malah apal ya. Nah kok citok nyanyi dhewe kok nek kok paku ora tau bengkok. Iki disebut Quran apa? Faiza napa yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha saharu ayunan. Mergo tampar ku ditekuk sedemikian lama pas dilepas iku kesane menggeliat. Karena dicampur ambek air dan cara bahasa Arab niku dikombinasikan oleh sinar matahari, semua itu kesannya terus ular yang sedang menggeliat. Wong ketika disebut saharu ayunan. Sahar itu sempat tenang, mereka tak salah terdoki. Fa'au jasa fi nafsihi khifatam Musa. Nabi Musa sempat berhenti. Terus untuk wahyu kon dua tongkat. Dibuat jadi ulo tenang. Fa'idha hiya hayatun. Barang jadi ulo tenang, sahar terang gentena. Wah, nah ini gak sihir, tenangan. Langsung sujud. Fa'ul qiyas sahar itu nopo. Nah, itu nunjuk. No, semua mukjizat itu bentuknya aklul awal. Jadi itu kersane Allah sing awal. Setiap saat Allah bisa merubah tongkat jadi nopo. Ulo jadi tongkat mana. Akhirnya dipangan dengan talqoh masona'u. Innama sona'u kaidu sahir. Itu nunjuk no, nak Quran mukjizat. Quran tidak pernah cerita nak Saharatu Fir'aun itu sihir sing nyata. Innama sona'u kaidu. Kaidu maknanya nomor mereka. Ya, jadi dibaleni malih wau yukhayyalu saya istilahnya kaidu. Barang nak rekayasa ini tidak semestinya. Innama sona'u kaidu sahir. Jadi sampeyan lihat yang ditonton lihat itu mau kaidu sahir. Yukhayyalu ilaihi bin sihir dan seterusnya dan seterusnya. Nah, dunia sing sampeyan delok saiki termasuk izharotau hayatin iku mantaul guru termasuk sihir sing iso menutup kebenaran. Lah iku yo sihir kaya wong wedok, perempuan, harta, tahta wanita, pokoke harta, tahta napa
wanita. Itu cara ulama ini termasuk di mergo bisa menutup hak, menutup nomor kebenaran. Jadi saat ini menjelas jadi masalah sihir bukan masalah mantra, masalah keahlian mereka ya. Dan mulai dulu ya begitu itu yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaka napa menurut saya ini sumantila lagi wa yastabiuna ka ahakun bukul iwarobi inaula haqqu wa ma antum bimu'jizin walau anna likulli nafsin umpama sak temene iku kedue awak-awak ndolamat kang dolim sapa kulo nafsin kafarat tegese kafir sapa kulo nafsin ma apa wae fil arti kang dalem bumi jami'an halis kabehane nang amal sing pira-pira dunya. Umpama wong sing tau salah ku duwe apa wae ning dunya. Lah tadekne dienggo nembusi sapa kulo nafsin di kelawan mafil arti. Dienggo tuku dienggo nebus meral ada pisanging siksa yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa asarulan padha ngrahasiakno sapa kufar annadama ta ing kegedunan ala tarkil iman ing atas ninggal iman. Lama ro'awu semansane ningali sapa kufar al-azab ing siksa. Apa tegese nyamarno ing anagama sapa ru'asa pira-pira pemimpine kufar. Ani dua pae sang pira-pira wong sing lemah aladzina rupane dua apa. Adul hukum kang padha nyesatno sapa dua apa, sapa ru'asa hukum ing dua apa. Maka patat ta'yiri krana kuwatir wirane. Maka patat ta'yiri krana kuwatir ina. Waktu dia lanjut putus sopo benagum antarane makhluk benal kola iki antarane pira-pira makhluk. Bil kisti kelawan adil. Bil adil tegese kelan adil wong kali wong akeh lalu dan munai ora jendoni sapa ngajak si anbar pisan. Ala ini ngali lagi sak temen tetep kedhe apa mau te apa wae samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ala ini inawak dawuh sak temene janjine Allah bilba siklanangi sanga kubur wa jazai lan diwales iku hakun iku hak. Sabidon tegese wujud tenan, wujud nyata. Walakin aktarahum tetap nek wong aina titik siagake manusa layak lamun ora ngerti sapa aksaruna dalika mengkono-mengkono inawak dawuh hak. Wa ta Allah yuki iku sing paring urip sapa Allah. Namung Allah sing jan maringi kehidupan. Wa itu lan te Allah ludat sing maringi kematian. Wa ilahi lan maring Allah saratan terus sauna den galekno sira kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Fa jazikum mongko mal sapa wa kum sira kabeh bi amalikum lawan ngamal-ngamal sira kabeh. Ya Yohanes eling-eling manusa ahlama kata qad ja'atkum teman-teman teko kum sira kabeh apa mau itu to nasihat. Mirobikum sanging pangeran sira kabeh kitabun tegese kitab. Fihi kang tetep ing dalam kitab mau te penjelasan lakum kang manfaat kedhi sira kabeh. Waalaikum lan ingkang bahaya, ingkang mandorot bagi sira kabeh. Ada penjelasan mana yang manfaat, mana yang mandorot. Wa te kitab sing jelasno malakum wa alaikum. Iku Al-Qur'an iku Qur'an. Wa syifaa'un lan utawi Qur'an iku ya obat, dawaun tegese obat. 5 maring perkara pisuduri kang dalam pira-pira dodo. Minal aqta isi sang pira-pira akidah alfa sidate ingkang rusak. Wa syuku kilan pira-pira kemamangan. Wa hudan lan utai Quran ku petunjuk minad dolali saking kesalahan atau kesesatan. Wa rahmatun lan dadi rahmatil mukminin kedhe pira-pira mukmin. Kedhe pira-pira sing iman bihi lan Quran. Kul ngucap sira Muhammad bi fadillah lan anugerah Allah Islam tegese Islam. Wa bi rahmatihi lan rahmate Allah Al-Qur'an tegese Quran. Fa bidzalika mongko mengkono kabeh ay fa bidzalikal fadli. Mongko kelan mengkono-mengkono fadhole Allah rahmate Allah wa rahmatilan rahmat. Fal yafrahu mongko becik bunga sapa wong akeh, bangga sapa wong akeh, seneng sapa wong akeh. Wa tawi al-farah bi fadlillah. Wa ti al-farah bi fadlillah wa bi rahmatih. Iku khairun luwe apik nimati nimbang apa wae mauna kang ngumpulna sapa wong akeh. Minan dunya tinimbang urusan dunya. Utawi ya maun juga iklan ya maun wa ta'ilan tak tasma. Ini kalau terang masalah Quran. Quran itu disebut Allah sebagai obat, sebagai penyelamat. Ini ruang. Tapi manusia sekarang misalnya ngukure ku mbek barang sing ketok meripat. Barang sing ketok nopo? Misalnya wong ngapal Quran melarat, ekonominya kocak kacir. Kalah ambek pemain perbankan sing uripe bergelimang harga. Terus kesane teori perbankan lebih menyelamatkan timbang korban. Jadi ukurannya pakai begitu.
Mulane rumono. Agama itu masalah dasar. Semua kebenaran itu namanya agama. Mulane kula nu ainul yakin, hakul yakin. Nah, kula mati betul iman iki mesti mlebu swarga. Wis rondo dosa sithik-sithik lah, ora gede-gede. Ngeten maksud kula. Sekarang kalau ada menteri keuangan selamat dari penjara, itu karena siapa? Ya karena dia tidak korupsi. Lu tidak korupsi itu ajarannya siapa? Ajaran agama. Berarti karena dia tidak korupsi, maka dia tidak masuk penjara. Andai kan mau ngakui bahasa agama, bahasanya kan karena seorang menteri melakukan ajaran agama, yaitu meninggalkan korupsi, maka dia selamat. Nak ngono ajaran agama yang menyelamatkan. Saiki wong sing ning dalan-dalan iku bebas berkeliaran. Iso ning mall, iso ning alun-alun, uripe bebas seneng. Iku baru kae sapa? Munine baru kae kebebasan yo ora. Kowe iku bebas mergo ora maling. Umpama kowe maling mlebu penjara. Lah kira penjara mergo apa? Mergo gak maling. Lah gak maling ajarane sapa? Ajarane sapa? Ajaran agama. Tapi orang sudah lupa unsur bahwa agama menyelamatkan itu dipikir terus koyok mulai bolak-balik. Iya ini rodok seneng kelentek rodok ono dosan. Kira mau cong ini bebas ke penjara. Wah, maksudnya kok terus diajari di jalan pintas dari paling. Maksudnya agama menyelamatkan itu kok seniku. Sekarang Anda hidup tenang, tidak banyak masalah. Karena aku ora tahu demeni bojone tangga. Orang tahu merkosa perawan anaknya tangga. Berarti kamu sekarang hidup kamu tenang karena apa? Menjalankan agama. Berarti yang menyelamatkan kamu sekarang tentram juga faktor didikan. Lu ngakoni ngono ora gelem. Mbok yo ngono iku arane untuk fadhole Allah, untuk rahmate Allah. Cek orang kena hijab lho tak aneh. Wong sampe seneng krana awakmu dhewe, krana negara mboten kita hingga detik ini seneng mergo faktor ajaran. Kita ada di penjara karena tidak maling, tidak bunuh. Tidak maling, tidak bunuh itu ya ajaran agama. Kita ada dibunuh-bunuh orang karena tidak merkosa. Lalu tidak merkosa itu ya karena ajaran agama. Sebab itu benar adanya karo Quran itu syifa lima fisudur. Benar-benar obat, benar-benar betul. Tapi kita ngira Quran petunjuk itu seakan-akan itu urusan-urusan yang supranatural semua. Wah, aku nengalah sarang jalan. Bareng mau saya sikit terus roh jalan. Rumah saya contohnya kok ngono-ngono tok. Repot. Paham ya? Jadi Quran tidak pernah dibawa ke alam nyata, ke sesuatu kehidupan real. Padahal Quran dari awal turun gue nyelametno kehidupan yang nyata yang kita alami sekarang ini. Terus ini baru kayak sampean teman itu krono ndak garong, ndak jahat, ndak bunuh. Andai kan kita pernah itu semua, tentu tak tenang. Lah tenang itu fi'lul qalbi, syifaul lima bis sudur. Nak ngono semua ketenangan sampeyan yo baru kayak anut ajaran Quran. Termasuk mimba tarkil manhiyat, yaitu karena kita meninggalkan larangan-larangannya Allah Subhanahu wa taala. Mau karek ngakoni tok ora gelem. Malah kadang santri lain ora pati tok. Kebangsaan iki tentang krono ndabet kuwi. Mau ngakoni nek iku kersane Allah baru kae nglakoni perintah. Lalu kula nate ditangkoti. Gus, nek dadi menteri-menteri ora enak sugih jabatane akeh. Ya enak ngurus siapa. Menteri ora tau ngaji. Era tau ngaji lah pendeknya itu baru kayak nama ora korupsi ra demi bojone wong. Paling sekali demi bojone wong dia itu sabar. Artinya dia sekarang nyaman dengan kedudukannya karena dia masih menjalankan unsur agama, termasuk ninggal maling, ninggal gendeng. Lah kita kadang jadi kiai berlebihan ngukur orang melakukan agama itu dia gelem sholat 5 waktu, gelem haji, gelem zakat. Agama itu ada 2. Mulai dulu agama itu ciri utamanya 2. 1 fi'lul wajibat. Yaitu nglakoni sholat 5 waktu, nglakoni haji, nglakoni zakat. Nomor 2 tarkul mungkar. Atau disebut nglakoni kewajiban, ninggal kemungkar. Sekarang ada menteri tidak sholat. Oke, dia melanggar agama. Ada menteri tidak zakat. Oke, dia melanggar agama. Tapi sekarang dia nyaman hidup tetap karena agama. Dia nyaman hidup karena melakukan separuh agama, yaitu mimba ditarki.
Dia tidak garong, dia tidak zina, dia tidak selingkuh. Sekali itu dilanggar, tetap ada masalah. Artinya saat dia selamat enggak lepas dari karena ada agama yang dia lakukan. Cuma mimbabi tadi, karena dia tidak melakukan tindak pidana korupsi, tidak pidana pemerkosa. Nah, kalau sekarang dia selamat, piye baru kayak agama, paham ya? Baru kayak apa kalau dulu-dulunya ada ajaran agama wong dilarang merkosa, dilarang bunuh, dilarang korupsi. Hancur kabeh kan dunia. Paham ya? Jadi dimaksud Quran sebagai obat. Orang kok dikonek nona mau jadi cinta iki, nak mau jadi cinta iki. Lo ini jadi dewi atau untuk apa? Sing jajari, mana ada relasi santri ini lagi latihan. Sing jajari orang apa? Mana kita nyata, orang dia ibarat di kondisi jajari jadi berizki. Bah, kalau kita newa angin dengan dijajari. Ya ini efek dijajari bangun. Barang wangi mulai ketemu dia juga. Kita koi. Alhamdulillah bantu untuk ijazah kembali. Ijazah apa itu? Kesannya di klojit. Lain juga orang delok kiai senyai-kiai. Jadi tidak jumpa. Nah jaluk aku rezeki kuaga. Akhirnya dibatal ijazah yang pertama. Mungkin pakai tangan kopel. Dia diambil. Apa di sini ya? Nyuan di tengah mau. Abis itu juga dia ijazah. Tetap ramah. Tak kok menang. Tetap ramah. Kowe ku wong Islam ae ora ana sugih marang wis tekir ono wae. Iku ono wae. Dan ini namun penting kalau cerita. Jadi maksud daripada Quran itu obat, penerang, penyelamat. Itu Quran lah ini konsep. Karena Quran datang dengan aturan-aturan amar ma'ruf nahi mungkar itu yang nyata. Jadi sekarang itu presiden selamat, menteri selamat, kiai selamat, masyarakat selamat, semua bentuk berkah yang ada di bumi ini itu karena faktor agama. Termasuk orang kafir sekali. Jadi gampangannya Barack Obama itu tidak punya masalah. Mereka orang tahu selingkuh, orang tahu zina. Sekali dia nyelingkuh ibu sini, wong tetap masalah kalau sekali si Clinton. Artinya apa? Sekali agama itu menfonis satu kesalahan, misalnya perselingkuhan, tetap ada masalah. Sebesar Clinton mawon presiden Amerika tahu demenan di masalah tentang kakuati tenang ada impeachment. Artinya apa? Aturan agama jelas, meskipun di negara kafir kalau agama itu dilanggar tetap punya akibat buruk. Paham ya? Jadi kalau balik malah jangan kira agama itu hanya fi'lul wajibat. Agama itu konsepnya dua. Dan itu harus serasi. Jadi itu fi'lul wajibat kayak melakukan sholat, zakat, puasa. Yang kedua tarkul munkar. Lalu kulon dari kiai yang akan melepas jamaah haji. Kulon bolak-balik melepas jamaah haji tentang desa kulon. Mesti kulon tidak semua. Haji ini ku ibadah, bisa aja. Mungkin duit tiga haji. Jenengan sing larat-larat bisa. Malah jadi larat ibadah enak bu. Nah, orang suka ibadah darah kaji zakat. Jadi larat ibadah orang muda. Taman larat orang nyolong ibadah, gadino ibadah. Boleh ibadah serasa biaya. Ibadah mimbabi tarki, itu tarkil mum. Karena teman-teman yang mau ibadah, sebagai dalam bengak-bengak. Mulai dalam konsep Islam. Itu teman-teman yang ibadah. Mulai dari Ikhya wonten ceritanya. Ikhya karangan Imam Ghazali wonten cerita. Ana wali ku penggaweane ibadah, rino wong ibadah, rino puasa bengi tahajud. Walhasil dene kewaliane disaingi mbek wali sing turah mulai pada salat berbuka. Lihatnya nopo? Gak terima wali dengan ibadah. Jadi ibadah tenanan disaingi wali tukang nopo? Saya ketemu konsultasi, gak ngono. Dan ini kita gak ngono, gue butuh turu kok. Derajatan podo be aku, padahal ibadah gue tak gebut. Mulang gelem pidato gelem apa ibadah dilakoni. Poso mulang mukro wis dilakoni kabeh. Ya wali sing turu kowe. Ya kowe ora perlu dunya iku gone fitnah kok, terus fitnah. Metu-metu ora wong itu ya fitnah, ora duwe uang ya fitnah, ora pangkat ya fitnah. Sing iso dari fitnah itu tengok-tengok ning kamar. Tapi nek tengok-tengok tok ijek mikir, ijek menghayal macam-macam. Turu apa?
Jadi turunmu bentuk penghormatan pada agama. Itu ngedoi bet. Mandir wali tenan. Jadi wali jalur turu ya. Tapi dia mau nih paham apa? Yo ngene ku yo ana dalile. Ternyata wali sing tukang turu iku yo ana dalile yo tenan ora gawe-gawe. Ternyata Allah tau ngendikan ciri utama wong baik iku tau alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Junub itu turune iku. Ternyata turunnya dia itu bentuk perlawanan terhadap mungkarat yang berkeliaran di mana. Bentuk turunnya adalah proteksi atau pengamanan terhadap potensi kerentakan manusia. Saat delok wong wedok, delok zarotal hayatin. Menak turu di ilmu ini, paham? Kenapa jadi wali turunnya apa? Di ilmu ini. Jadi saya ini jalur wali ora kudu ibadah ngetok. Itu lewat jalur apa? Turun. Tapi dengan niat menjauh dongkel. Wong turu sing jelas minimal gak merkosa wong, ya ora garong, ora jamret, ora ganggu stabilitas umum, paham ya? Jadi banyak keunggulan wong turu, tapi semuanya mimba tarki dari sebab ninggal mum. Wes aku wong soleh wong amlakulah perawat fitnah. Bojo gak ramah wong dalan rondo ayu ramah pusing. Bojo ora ramah wong iki ramah. Ya iso ngempet tapi tetep gremeng. Wali digremeng kan ngoten. Wali kok napa? Mbok dadi kiai ngoten, ning diri dihormati. Bareng mulai anak ora hormat. Esuk wong ning diri wong hormat aku kowe anakku dhewe kok ora. Kulo niku dikonco kiai iki disana ta Kiai Semarang terus Surya NU. Niku ilmune tak nut tenan. Anake derek kulo ngaji kalian kulo. Anake ora cocok mbek bapake, perkarane wayo. Gak cocok, wae ngira anak ro bapake wayo kan mboten apa. Anak kulo jenengan kandhani, wong tuwa kudu hormat. Soal wayo ora tapi hormat tetep pasti. Anake ra ngomong. Lah anake iki nak mbek kiai ya iku hormat. Bapake lek kandhani madine ngeten, niku tak tenan ilmune. Lek coba mbek kiai yo wae hormat kok cucuki. Ambek bapak am dhewe sing kiai ra hormat. Aku malah dobel. Atas nama kiai dhewe wajib hormat. Atas nama bapak aku kudu hormat. Daripada menghormati kiai, atau menghormati kiai bapak kamu terus mikir. Lah yo kiai tak cucuk kok kiai bapak ora. Mulai belum itu menaik. Paham kalau kalian dan ikhtiar wonten cerita. Ono wali kelas ibadah ngetok, itu disejajarno mbek wali sing turun ning kamar. Ternyata turun ning kamar bentuk perlawanan terhadap kemungkaran. Sampai tadi tak bedheki. Umpama gendho-gendho sing biasane ning klub, sing biasane prostitusi, iku turu rong dina semua tutup bangkrut. Artinya apa turu bener-bener membunuh betul ning gone kemungkaran. Nah pelanggane ora ono. Ora usah soleh ibadah ngetok. Mulane kita dadi kiai, cara wong golek tobat aja langsung kon salat urutane iku mimbabi tapite. Paham ya? Ono urutane. Gendho-gendho sing biasa dina, biasa mateni wong, ora usah salat ing waktu sik. Ora usah nglakoni kemungkaran sak wulan, iku wis nggon prostitusi bangkrut. Nah, pelanggane itu turu. Artinya turu gak tuku artinya membunuh sirkulasi keuangan. Mulane turu bagian dari ibadah. Lagi dimaksud Nabi, qaulul alim ya ibadah. Mulane turune wong alim ibadah. Mergo turune wong alim dianggap perlawanan terhadap gejolak nafsu. Jadi dia nak turu dengan ya Allah saya tidur. Dengan ini saya tidak maksiat. Catat dan wong. Kontae berpengenan ya Allah saya tidur. Dengan ini berarti saya tidak maksiat. Iya, akhirnya turun dari ditulis ibadah. Mereka kontrak dengan tidur berarti tidak maksiat. Orang turun dari rukun, orang kontrak Islam. Malah yang dikatakan Nabi, nak wong alim turu dengan kontrak itu nak mati mata sajidan. Mereka kontrak itu jelas. Paham? Itu jenis yang guru Allah qiyamah wa qu'udan wa 'ala junubihim. Lan ing atase Nah, kulo sebagai ulama bodoh-bodoh melok jalur wali, jalur di kulo gampang. Lan kulo tak niati kulo kumpul tiang kumpul tiang beda ngaji ngeten. Tiang itu seneng tenan. Mulane ora ono wong parek pengiran kecuali seneng dhewean. Piye dhewean menjauhkan fitnah.
Kumpul wong kadang kasani, kumpul wong ayu mari fitnah, kumpul wong melepok mari katut melepok. Tapi ra kumpul wong ra ono dakwah, jadi tak akali kumpul wong bedak ngaji, bedak ngaji ini kula seneng dhewe. Kalau kula kiai ra pati temu tamu, ruwet ngono. Mane kula nate kiai terbuka nek mertamu nggih kula tak ngel-ngel. Ora krana apa-apa, ruwet. Kula wis seneng jalur wali sing jalur niku turu niku. Lah umpama ana wong dolim wong fasik kok wis gelem turu, urung salat lah itu luwe ah. Mergo melek bahaya bagi publik. Melek bahaya bagi ketertiban Pak. Lah mulai penting ngaji be ulama. Dadi wong turu wae dadi jalur wali, nek ulama roh wae carane. Yo ono dadi. Lah Imam Ghazali itu ulama besar yang diakui seluruh dunia itu nyeritakno niku. Sebetulnya untuk jadi Islam itu mudah, dimulai dari mimbar takib. Lalu kalau pidato nak yang haji kalau haji ini biasa, ya keluar haji ya monggo haji. Tapi sing boten haji karena melarat itu biasa. Jadi kan rasa ngeluh, ibadah jenengan luwih murah. Zaman teman tidak melakukan kriminalitas, tidak pidana, tidak banyak masalah juga. Ya, misalnya orang Arab kepengen makan sate, enggak ada utang, tidak ada nyolong, tinggal turu ber. Tangi turu wanita sate tutup. Jadi turu penyelamat, apa? Maksudnya daripada melek problem, gue apa nopo? Ane wonten sahabat takok ya Rasulullah kula niku melarat, apik kula nglakoni napa? Ya nulung wong. Mboten saged kula piyambak butuh ditulung. Wong Nabi gak kuat dijawab, kaapian apa ya iso nglakoni iki. Saking kerene, saking. Jawabe Nabi terakhir no. Taku syarroka anin nas, fa inna sadaqatun minka ala nafsi. Ya wis akono potensi kejahatanmu, watak dasar manusia sing ono jahate. Itu hentikan, takufu, cegah. Faidah sedekahun minka ala nafsi. Iku bentuk sedekah terhadap publik. Di wong nak di potensi jahat, misalnya senenge maling, senenge usil, senenge iseng. Itu kesalehannya dan bisa mengekang itu. Lah tentu ngekang paling efektif menapa saja. Tuh nak melek tak penting pikirannya apa? Tuh apa? Mulane kata riwayat hadis turune wong alim ku ibadah. Maksudnya wong sing ngerti hikmah itu turu nggih napa? Ibadah disebut alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubi. Kalau bareng dinceng niku cerita teng Isya kan. Dinceng nek apa wong iku turu kok dadi wali. Mondek niku nak turu ketolan. Turu nak ketolan boleh ayo ketol. Dene niku mau morat muni Allah. Terus ngamuk sih turu meneh. Melek beda jamaah. Hari ini ketemu kiai yang ketahuan ibadah diskusi. Dengan ayat rahmat itu aku berfitnah berjauh. Nah roh kawan bet, akhirnya tak lawan itu, tak lawan apa? Kapok fitnah, ditinggal turu lagi. Kau itu dirayu setan anak kerumuh, tinggal turu lagi rayu. Setan lah kuat, tinggal di dua turu ya. Jadi turu ya termasuk trik-trik perlawanan terhadap apa? Setan. Makanya orang kata dengan turu, kami ayat ini mana hukum bila ini apa? Karena termasuk ayat apa ya turu itu penting apa? Makanya mulai saat ini sehingga itu jalur lewat fi'il wajibat, dua jalur takul dimulai sama seneng apa? Tak dibangun. Dan anak bandingannya tahajud ya apa tahajud. Tapi di bandingannya kelayapan gak jelas kenapa apa? Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika apa? Ayat roh. Dua utai farah bi fadlillah wa bi mati di bang opo mau nakang kula sapa ngakeh minat dunya dunya ilang ya pasti kan tawalan kula.